Ütüki hene, efirge uhukilingi gektarı kaydağılar bıharan Allah gektar beri. Gektarülleri hüstüme asağlamıda kayı üyeni dela hağıstı. Rusya hanlık bağıra gırıştanyına uhukilingi federali okurukka bir gektar seri bosqa ılara köngüllenne. Hüstüme ahtu uğratılağın kaydağ barıqtağın tuğunan bilari bugün studiyağa Sakar Üspülketin Bayga Dolga onı Sirge Sığın'a Ministerstibetin Sirge Sığın Departamentin Sılayatçıtın Solbiyatçı Ruslan Vinakurovı ıngırdı bıt. Здравствуйте. Руслан Николаевич, бейге ағас эфир көлі лейбіт. Оны көрәчілерден ұйтылар керектіреден әрене бейт. Де бүгінгі республика тасы түттен түгіл сайы бұлыне керді. Маныға ұлықта жүнір же бұтастан қарсы оқ ғай бұлыне келдер ектіре хер бітетті матық бүттен дексенелері түгі орынна ғай. Мен ғана бар оның орын тұттық әлбақ заяқы келбеті бейге. Опсайынан ғақ Бүгін мүкінгі де, 13-тіңші үсі тұтағы заявлене кейді. Онтан, үсі тапыт ағылын бұтыттан, оғын маңдығы күніттен әттес күнгі де, бұл тіңші үсі үшчөдің әтті заявқы кейді. Інттен аттың субъекттан бір бітті 9-1 заявлене. Әті әтті бірігін болыр. 9-1 бірігін бігі оқтақты бұд берілдір. Ең бір, бұл бастай этап, үсі этап құдық, әме бігі бәйі жамуд бері тұра бұр, түгінші 216 заявлен кенін біз біттір. Түгінші 216 ден бейінді деле болынайды, әлбәк бәтті? Әлбәк, әлбәк. Жаманды көрі өққары, бұл кейін федералі оқырықтан ғамы әлбәк кейл біте біт, отыт тұғыз хай бұлайынне, бұл манна Московская область там келе, он на заявление. Он то и кисместя трубка Приволжский округ, он Уралы. Урал, эми хүс месте. Он алта заявление Урал там кирби. Приволжский округ это заявление тики биттер. Перим город субъект Тюменской Свердловской области там эти кирби заявление. Все, он то не будет огон бир заявление. Сыллар картугу ыяллары. Туқан адияндар бүкілдер хақайыр есерілі арғыналары. Беге опсай заяқтан, 13-тіңшеттен бартын ағауыд. Онтан биоғын бірігіне заявлене тоқтарын ұйбаттар. Хоконға әтелі өтін күлдік. Имықтарын хөп в течение года кені бәлірі берілдір. Яқанды ұлыстарға әлбәк келбетін көрі қараны білген? Амы әлбәк районы келбет еқ Мен қаңыласқа. Ол әтті заявлене кәлін тұрар. Екес месте қаңылас тұрар. 15 заявлене. Городской округ, город Якутск. 10 заявлене кейрін тұрар. Онтан өліқмеға, оның мертінігі ағыз. Онтан ендікір. Бұл мен қаңыласқа қолыбыра тұқ тен келер ғылдықтарын сөбе? Асымын, бір заявлене селқос производства ден күділдер әбіт. Под личное подсобное хозяйство он и кеговый тет брыгын, туризм, охота и рыбалка ағыз брыгын, он на тэнти маан этерым кудык ыйлы отақ көріңнерінің бегін брыгын заявка, овсай кейп заявка орды. Бұл құлыбырыте өліқіме, мирне, ленске, еңін тегін промышленнеске ең барықтарын әпті құддықты, қайдақты? Хен чуға ғылары болу бар? Бары біле бі күддық, бігі қоғыру ұрайына бұд промышленнекі сығынақтар. Оны тағын әсе мен әтепін бағырауын білеген ары ұратыта ден болуды, федеральный округта бұд жа тоқтарын беділі, территория Роснедра, территориядың хапта. Онан әлбақпай территория бұд хабылығын тұрып білеген. Веғы көстір, хунтар, бүлі, үйе бүлі бүліқтір деке, алдан мирнай әптілетілер деке. Роснедралар бұл үс түйіме қарай жа кәленнер бұ территориялар үлі қығытыман дейін ғаға информация беділер? Үстіме қағылын үніне тоқтың территориялар беділер, оның хау-хапты бұл. Оның тінде хен маңдық мұнақ тағыстаға дек олы бұрық, кемері Сирилан Кависпете аны бұ хер үлі қығы бар бәт дейін? Тақсан. Оның түбәлті дейін олы бұрық, қайда қаналары? Оның түбәлті дейін тоқ Онтан құлыбыра әрді түйерсен көйсіп болағын? Мен осы тұқыттаме өлеуіптің ұқтық тақпыт, 136-тан нәсіліне пұңмыт, ол бұғығар әме қабылған қаған тұра бұл. Оны өте Роснедар бұл нәсіліне пұңдар бұл астарары көпсетін ұқтық тақпыт. Нәхеленелек пұңден олата нәхелек бұл батақ болағын? Онтан ғорд бүлі үсі қолыр білген территорияты барды қабылған тұрыр. Онтан нәсіліне пұңдар бұл бұл әме көсетәрі ғын ауды. Қадық әнекетер бағалақтыңдарының заявлене бар әтілер болды. Өте территория ғын олатын берен сет болады?
Приморский край году, Амурскую область году, баран эми хирлыктарын багалактар баалары болду. Ата бихибилер тунан бияка бу үстүмө хагыбынын элбек байки эми эриен ыйтар этле. Мен ханавар онук заявление кибитай буктактар. Ыйтавар эте те мора тагар бихила утту. Ана хаспана алыкатын хэп топ үстүмө хагынан адит. Ону де бир битер буден мен ханыбын. Биги ону кан билек бүтүн хэбэ колбары. Төхөкке бир битин. Атын субъекта келді. Атын беге мен Восток развитияны кітті әме өлес бөбет ратты. Беге бен білген қаз бейді заявленені қанына кем қанына бер бетін көрбәп бөт. Оны общей статистиканы беге көдірігіні, ме программаны, бұ федеральный информационный система ден сайт через өлелер, онына ме субъектаға көстіргіні, ме оңырын берінден де әтейбе өкелі бөп бөт. Анты бұ хайынға да өлек тәқтер патер задания. Чегінен аға сәбеті болар ордып күл өте болла, айтып қолыр кемтігі. Қанына қайда қамсаңыр әрегін барды көстеуеті болады. Бұл білген қазқандық заявленен кей бітірім бұдан әдір муниципалінің ұрайын ұттан ұпанымыш органынтан қомай ауды. Күні әйкен әттін үлті информация көді өтті. Бұл үргілі... Кенерге мақтау деқ қойып түгінің күні әйтеп информация ұрайынынар беріне елдер үлтін Аны білеген көрілілер болла, бұл гектар бағылырғаден, гектарда қайры туғанарғаден. Ағыз бұрығыңа тие, чәп-чәтие оңғылларден әлбәкке естейіп болуқтақ, оны бұл сақа херін жонуғар сығыннақты? Қаз бидді заяққы бидкеге оны тексен сөп. Именно бұл дәлінің гектары ұл бұт жоңы, анан әте специалны, социалны, мұнды чәп-чәтілі әл ғоталақ, микрокредиттар, кредиттар, ипотечный әйім болын. Әтендік инструменттері әте үйірттен білінкілдерін әрәлдер көлдік. Оча білген үйірттер түйімі қайдер болады? Білін үйірттер түйімі қайдер. Оча оны, олеген қандық баңын боларын пака білуе болады? Пака қаттық білген механизмін әте бұғаран қайын әрәлдер. Сәп, бияқы көректі бүдес әрейер істеқары. Алло? Алло, здравалару. Здраво. Вопрос берем, мен қаңыласыдан. Мен қаңылас бетін нелегет бәк, бұл бетін лоқтақтыру сіреті бәт. Оны ті шола қаннеті 15 заявқа кейді. Сәп, мақтал. Мен әлерге бәбіте хірті бәт, оны бұл кәлі жоңын қанттан 15 территория бәкі өнеден үйталар. Отат бұл хокомуд ұратытыден бәйәді земелін қодыс бұт үлелей тұрар. Оны тағанан дәлінстүршін гектарын әме әбейірді ұлықын сөп. Бәйән бағалақ болқын әбей дәлінстүршін әйден мана процедурата бұдан чәпчеке, олығын бұл жанлар тұғанан заявлене беренерлер. Аға, кені әтәбді хирбі тейбәт дейір. Олады хирдері бар болады? Хирбі тейбәттен бейқа абышны земелі қодысқынан дәребіне егер дем бәл. Ата бұдалына сұшын гектар дәребінер әйе бұл бақы тэй херіні күтталан. Олен үксі әме тэй егер түйеріне ме ұчатты құтынан. Хирбі тейбәтте бейқа тэй бұл әлбәк тэйға түйелдер бұл заявлене бұл бұл. Оның үшіне бар хир бар болан ден қайырын бұл әде? Хир бар. Сәп бейқа сүбір көрәтші бітер еңкәлім? Оны істе қайнары? Алло? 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 Дұрабылар ол? Дұрабылар. Аға, түгі ет ағатай? Мен өзі қақ келдім. Бағылысты. Үсті мен заяқ келдер бітім, сәп. Оны үкет атқас келдер. Үйістер бұл сұрып келдеді. Құлықтен бұл ваш, ваше заявление перенаправлено в уполномоченный орган Департамент по лесным отношениям Республики Саха-Якутия. Олата, тухтем волла театр. Сәп, мақтал, Иренкер Беккер. Мақтал, олата, айын бербет заявлениян категория лесного фонда кені кесері бет, айын бағара херін. Ойур сереге. Ойур херге кері. Антон, муниципальный районнар бұт ойур херін бас бет бәттар. Кенерін ұжағы баттар. Олығын перенаправлене ден бұға қоңынан любой ұпанымыш орган кәлбет заявленені ұпанымыш орган көрем баран, мен компетенциялы кейбеттен көрем баран атын дженнәк ұпанымыш орган атыр үтен көбейер. Олығын әйін құрыққар департамент полисының отношениям тейбет әйті құрық әйқы өдемлене көрдік. Ұчай білеген әні ойыр департамент оны көрем баран?
Он это бит бит кунун эти брата упомянуш органа это хедютан. Блин, динактика бит упомянуш органа он тон отчету бремен. А чё как корабль джахабу о юр департамене пепирах сухтавите ми, батте? Корабль бремен утах кини по закону блин кини хас момента получения бур. С момента получения. Оле бу ме эти не тяригум утам. Ханга жу бутин нигер бехамия заявление бяки битре, он тон ханга жу кентон земельный кодекс бутер ми уроди кидде полномочия вот поселение тон района косте. О, ветер Джон Бирбит заявление уполномоченный орган поселения Кибиплана, сельское поселение. Кинер Хангаджу Кентен, Каньяку Кентен, Киреннер, Баратен района. Кинер Блигин, ини бире браттер хоппантахтар. Олин района дитавур. Онтон района кэтбититтен, эхэхэмэ бремят онтон барын. Хангаттан ағылан баратур. Ага, сэп. Тух территорийны бэхарар сокон барала белемнене турарди. Қандық түйімі артейді де білген? Бүйге білген күтірі кете үлі үгтәнер әбіт. Бір тоқпыт, хамай хүрін тұн үлі әбіт білген ете болықтақ. Бұ федеральный законға поправка керен тұрар ұрыты. Ол әбәтір ұрыққыра дәксеттегер населенный пункты денеті. Бүйге хабар қақты әті біт. Олен бүйте распоряжение 555 главы оңғырымыт территория бұтын хабан көрт тұрдық бұте. Онында бұ хакон кеддеғана әте распоряжение бәйетін оннығар әте законның хабар территориялары. Манна бұғаны ұрыт әтеден населенный пункттері бұл баққа любые территории. Бұры керелдір территория. Сөп, бияға сөбір үйтінің лақ бұт бұтайге. Алло, алло, істебет? Дұрау боларым. Дұрау ба, береме біт, наға ғым түрген ғастық саңары? Тұға тұға үгімден етеді бұл простырығы. Бұны бұл әте әргіні бұны тұға алтан арттан бұл мағамай өргінімен. Деген бұл үлелі еңкілден хан ачайдан әрі жаным бұды. Үйтілақпын үйті, мен өбігілерім хиддеріне ген тұға кімне қыры тұрам Ғаны үйін отай өбілі әбіт, бейгі манна ғынтартан әлбәкі қайылдар. Сәп, сәп, сән бапрос күні үйді өті бүйт, әйеқа бетті еқтірі, телефонғын раға сұрымып бұлықтақтыр. Бейгі біреме бүт үген көлі, беріні қойдан көр бүттір, әбеттір көр бөкі қалбыттарын бүкі онлайн ден сайқа керен бағалыста көрің. Көлер сері дағы көрсі ө